eh si di parto ultimo perchè sono un salame partiamo oh ieri chi è là? quella a me chi è bezzecchi 29 esibutando bezzecchi oh non c'è non c'è non c'è non c'è credo non ci voglio credere no no vedi non va bene bezzecchi colpa tua eh metto occhiamo che fai ma come dovermetti poi non c'è credo oh no ii' oricoi' oi' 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 di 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 stavo colpito per corposo guarda per corposo guarda dove ho chiamato fa' attrivo mannaggia ma pesce che rimasto in piatti sono andata affatto a franzo mannaggia spini ma che partito mi sembra un modo di contonelli perchè devono fattevi commentari per non c'è la parola va bene un po' di grado non so manco non manca nessuno là eeeh non ecco eeeh questo frate soppissimo p'a bastarda eeeh casca nessuno ma come? ma che è successo? guardi tutti i loro ti senti la portamola eeeh vabbè ma perchè ti asco io? ma che davvero? oh vabbè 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 capito questo gioco e dai eeeh frena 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 3 volte ma che ne dov'è che è nato ah è bello è bello Oh, porco, ah, raga, ma, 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 beh, porca puttana, eh, dai, mi sono fatto pasta, giù, da me, eh, dai, ogni volta ho il dobo, io, eh, dai, eh, dai, io, andrò, fare, ah, farina è cascata, adesso manco due, vedi, la marrondosta, oh, quanto vinto questo, non do l'auto, lo so, che cazzo, entra, ah, raga, alza, sono tante a me, oh, lei, vado a marire, ma chi sei, i marini, per forza, oh, vedi, l'arco, lo vedi, lo vedi, no, non c'è stato deciso, non c'è niente, io, non c'è stato, io, non c'è stato, ahi sono ultimo, e te guardi, a balda, a urpa tua, amica mia, no, корünanges, un po' dietro, le palle, 3 italiani belli, che carini e guarda che gruppo noi siamo dietro, madonna mannata qua, basta dai su, non è più l'altro gruppo che brutta cara ho fatto qua, il signor mi piace più come come e quello mi stanno andando star attaccati questi eh, mortacci Pazzionini mi ha toccato lui e si è addobbato, per me per me perchè io manco ho toccato io sbaglio tutto è buono lì, per me oh, vuoi? poi non stai via qua, poi non stai dai basse, non lo gioco troppo poi non stai via qua dai, poi non stai dai, vieni è bello sta cara, vedi, un po' un po' mandrigna un po' stacca, dimostati a questi che non è facile per darle, non ci stiamo rettilineando tutto quattro, quanti cazzo so qua, mamma mia, Marta Marini, mamma mia, andò stai? ora non so io, dodicesimo, prima io decimo speravo prima non c'erò mai oggi in questa partita grande, questa grande gara niente, è comodo, fermiamo non si sa perché, capisco ancora, perché eh, beh, fermiamo non si sa perché no, oh, oh, ah, vado a mio, no eh, lo sapevo io, porco, porco pure la pennellita c'ho, mannaggia ma non ci valeva la pennellita c'ho mamma mia, colpa di due in sto gioco poi manchi lì, brudìa, manchi sopra guarda gente, c'è solamente a me ponzo cazzo madudin, ma chi è? chi è questa gente, oh? cazzo madudin, non ci si vede, mamma mia la posso qua, bello te e casa, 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 casa casa mudra qua, guarda questo foglio, bello guarda questo foglio, fermatemi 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 guarda che cazzo fa brutta brutta, non si può vedere penalità dodegesimo, mi sono morto dodegesesimo, va fino alla sto casa mudra qua, mi ha doleva dai coglioni niente niente sta gara, sto sopra così e non mi mori sopra lui fa gufa sta stretta, chiudai, sping te manda a frate, te lo dico te manda a frate, te manda a frate, me ne frega un cazzo te manda a frate te manda a frate oh, io sono nato a frate, io io, eh oh, devo rimanere un'altra volta la moto non mi vedo il perchè ferma, ferma non è che fin ha fatto casa casa mudra la aio, bulega, no c'è mamma mia pulega mia ah, questo è stato bato che casa mudra la ah no, guardi, il gruppo è teresa la no, no, mamma mia pulega mia il nuovo rossi, ventottese c'è io che l'ho zappato solo niente sorpassi, niente niente ma qua tiè se posso se posso? cazzo, si si no, cazzo se posso, si si ma manchi li rubro, quello è bello ma manchi li rubro ma anche li rubro ma quasi, però no manco ma che te guardi di la ponsa se arriva il campione, no, e poi se guardi dietro, eh peccato che sta moto sta pista mi fa schifo chiedami oh a vieni amico mio da porta vedete la porta non hai po' che cosa è la porta no, no a vieni sono fame ma che io? ma che io sono fame, ma la pozza dell'euro la città supporto sul canso cazzo il buon ultimo giro non c'è niente di vantaggio marino tocca a scopo solo io ok campione stupendo a merda vabbè questa attima posizione è buona a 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